Kemudian kita masuki acara yang ketiga, yakni tausiah agama yang dirangkai dengan tahlil dan doa yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita Al Habib Alwi bin Habib Zain Assegaf. Waktu dan tempat kami persilakan. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه العظيم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من عادى لي، وقال تعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Yang ulun muliakan Fadilatul Habaib, wabil khusus Habib Syekh Bahasyim, tadi ada Habib Nuh Bahasyim, dan ulun sekilas tadi ada melihat di mana sidin duduk tadi, Habib Faisal Assegaf, ada kelihatan tadi, ulun kada terdapat lagi mencari. Dan ini ada banyak para sayyid, ada Habib di sini, Habib Haidir, alhamdulillah, Habib Farouk, Habib Muhsin, Habib Silahuddin dari Pangkalan Bun, Habib Zaki, Habib Anis, Habib Muhammad, alhamdulillah, banyak terkumpul di sini zuriat-zuriat Rasulullah. Yang ulun muliakan para guru-guru, para ustaz, wa nakhussu bi dzikri al Ustaz Haji Nur Mahmudi, yang beliau alhamdulillah sempat sama-sama takumpul lawan ulun di sini. Alhamdulillah. Kemudian wabil khusus guru-guru ulun, tadi ulun lihat ada Al Mukarram Guru Haji Ahmad Zaini. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan kepada sidin. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur sidin. Kemudian Guru Tabrani, Guru Rahmat, Guru Taisir, Guru Ahmad Yani, dan para guru-guru yang lain yang ulun kada dapat menyebutakan satu persatu tanpa mengulangi hormat dan takzim ulun kepada para guru-guru sabarataan. Yang ulun muliakan ananda daripada guru kita, Guru Mahfuz Muhammad Samman, alhamdulillah berhadir di malam hari ini, dan kita sama-sama mendoakan mudah-mudahan Allah memanjangkan umurnya, Allah anak yang saleh, anak yang dapat meneruskan ilmu dan perjuangan daripada abahnya, yaitu guru kita, Guru Mahfuz Mansur. Yang ulun muliakan keluarga besar almarhum Guru Mahfuz, dingsanak sidin, istri sidin, kamanakan-kamanakan sidin, cucu-cucu sidin sabarataan. Yang ulun muliakan sabarataan alumni Pondok Pesantren Al-Kautsar, yang ulun muliakan sabarataan santri Pondok Pesantren Al-Kautsar. Alhamdulillah, pada malam hari ini, dengan izin daripada Allah, dengan semata-mata rahmat daripada Allah, kita dikumpulkan di tempat ini untuk sama-sama memperingati haul daripada guru kita, Guru Mahfuz, yang ke-18. Salawat serta salam senantiasa kita sampaiakan keharibaan junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama para sahabat, para kerabat, para zuriat, serta orang-orang yang mengikuti ajaran-ajaran Rasulullah, mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah dari zaman dahulu, sekarang, hingga masa yang akan datang. Dan di dalam kesempatan ini, amun tadi disebutakan oleh pembawa acara Guru Muhammad Ansari tausiah, ya sebujurannya ulun kada wani jua memberi tausiah karena di sini banyak guru-guru ulun, banyak nang alim-alim. Cuma mungkin karena ulun tatuha di sini di antara alumni-alumni barataan, maka ya ulun diberikan waktu, diberikan kesempatan untuk menyampaikan sepatah dua patah kata ataupun mengingat kembali nasihat-nasihat yang pernah diberikan oleh almarhum guru kita semasa sidin hidup dahulu. Dan alhamdulillah, alhamdulillah, kita sabarataan nang hadir di sini, ya walaupun mungkin ada nang di masa hidup sidin kada sempat belajar lawan sidin. Tapi alhamdulillah, pada malam hari ini semata-mata dengan cinta, cinta kita kepada guru kita dan kecintaan kita kepada beliau karena kecintaan sidin kepada Rasulullah dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi cinta ini bersambung. Sebab kada mungkin hati kita cinta kepada orang saleh, kada mungkin cinta kita kepada orang alim kecuali karena kecintaan sidin kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Dan kecintaan itulah nang menyebabkan sidin, sebagaimana jar Guru Mahmudi tadi, parak lawan Allah. Dan kita alhamdulillah, kecintaan itulah, kecintaan kita kepada sidin mengumpulakan malam hari ini barataan di tempat ini. Jadi alhamdulillah, ada kakawanan tumatan Curung tadi, ada mulai Tamban, ada mulai Tabenio, ya banyak, ulun kada kawa menyambatakan. Alhamdulillah, semata-mata karena kita mencintai sidin, kita memuliakan sidin. Dan inilah karamah yang Allah berikan kepada sidin, di mana sidin walaupun sudah berpindah alam, tetapi sidin masih sanggup mengumpulakan kita barataan. Mun kita aja bahaul di rumah, tapi lain pada mahaul sidin. Nah, misalnya kita mahaul di rumah, basaruan ngalih mengumpulakan manusia sampai 200-300 tu ngalih. Ngalih. Kita nang hidup, kita bajalan, batiti ke rumah urang, mengetok rumah urang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Apa habar? Ulun kena basaruan limbah isya pian ke rumah ulun." "Insya Allah," jar urangnya. Insya Allah tu maantara. Insya Allah kada. Tetapi lihat, ketika orang-orang saleh, ketika guru kita handak diacarakan haul sidin, ya mungkin kakawanan cuma bahabar di grup aja. Walaupun ulun kada tahu, karena ulun kada umpat di grup lah. Karena ulun kada bisa umpat grup, ada beberapa kali dibuatakan di grup, cuma ulun termasuk absen, ulun memantau melalui perantara aja. Cuma ada aja maitihi, menakunakan kaya apa habar. Jadi alhamdulillah, kada basaruan bahimat-himat, kada bakiauan mangalih-ngalih, hati kita dibukakan oleh Allah. Jasmani kita dimudahakan oleh Allah sehingga kita bisa barataan badapat di tempat ini, bersilaturahmi di tempat ini. Nang lawas kada tadapat, alhamdulillah tadapat. Dan ulun tahu pian-pian sabarataan, ya, ada nang sudah berumah tangga, ada bisi keluarga, bisi anak, banyak urusan. Termasuk Guru Mahmudi kira nih jadwal banyak jua beliau nih. Cuma alhamdulillah kawa menyempatakan. Kenapa? Karena cinta kita kepada guru kita, Guru Mahfuz Mansur. Mudah-mudahan kecintaan kita nang menyampaiakan kita takumpul kena lawan sidin di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sadatinal habaib, para guru-guru, para alumni, hadirin dan hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu rahimakumullah. Jadi di dalam kesempatan ini, Ulun cuma mengingat bahwa guru kita, beliau adalah orang nang istiqomah. Walaupun tentu sebagai manusia biasa, kada maksum kaya Nabi, kaya Rasul, musti ada. Ada kekeliruan tuh musti ada, siapapun itu. Cuma sebagai seorang guru, sebagai seorang pengajar, beliau adalah orang yang istiqomah. Di antara bukti istiqomahnya sidin, setahu ulun, nang ulun mairingi sidin, sidin kada pernah di antaranya naik ke rumah pejabat, minta-minta ataupun maajuakan proposal-proposal, itu kada pernah. Nah, itu istiqomahnya sidin. Tapi amun urang mambari jar sidin, ambil. Amun kita minta, jangan. Nah, inilah salah satu daripada keistimewaan sidin, sidin istiqomah. Jadi membangun bangunan ini dulu ya kada kaya ini. Mungkin nang tadudi-dudi, murid-murid nang wayah ini kada melihat. Dahulu ada ini, rumah itu, bangunan itu. Artinya sidin membangun itu tunggal dikitan. Dan sidin sorang membangun, sidin sorang nang begawi. Sidin memasang bata, sidin masang pondasi, bahkan ulun ingat dahulu di situ, itu sirap itu. Ulun lawan sidin dahulu umpat mandanganiakan, ada tukang dahulu, Kai Hani ngaran sidin. Jadi artinya sidin daripada meminta-minta kepada pejabat, mengirim proposal kepada pemerintah, istiqomahnya sidin, sidin hakun apa, batunda, membangun tu tunggal dikitan. Bahkan sidin bapasan lawan ulun, ikam jar sidin amun hidup panjang umur sasudah aku meninggal kena, jangan pernah datang ke wadah pejabat. Jangan pernah datang ke wadah urang sugih memintai duit lawan urang sugih. Bahkan sidin ketika itu basuara, aku jar sidin rela melihat ikam mati daripada ikam datang ke wadah pejabat ataupun naik ke rumah urang sugih. Itu pesan sidin. Aku jar sidin rela melihat ikam mati. Berarti pepantang ulun di situ. Bilanya ulun handak lakas mati, naik ulun ke wadah bupati, mati tu ulun. Kira-kira kaya itu tah. Nah, jadi istiqomahnya guru kita di situ. Sidin istiqomah. Dan sidin apapun nang sidin yakini, sidin pertahankan. Sidin kuat mempertahankan keyakinan sidin. Ini kita kada membahas apa-apa lah, kita kada membahas hukum khilafiyah apa macam. Contohnya terbang. Sidin memadahakan terbang haram. Walaupun ada khilafiyah, ya ulun ada jua bisi kitab-kitab khilafiyah itu. Cuma sidin tetap biar kaya apapun sidin mempertahankan. Nah, ini kan keyakinan sidin macam itu. Dan alhamdulillah ulun sampai ini mun ka rumah ulun alhamdulillah kada pernah mengiau maulid nang pakai terbang. Alhamdulillah. Tapi ulun kada membantah urang di lain. Kita kada membicarakan masalah hukum di sini. Kita kada membicarakan masalah khilafiyah di sini. Cuma artinya karena ulun baguru lawan sidin dan ulun memang kada pernah baguru di mana-mana. Kalau Guru Mahmudi panjang langkah sidin sampai ke Bangil, sampai ke Tarim, alhamdulillah. Ada ulun cuma umpat lawan sidin aja di belakang Vespa. Bahkan ulun ingat dahulu itu maambil sanad Fatihah itu di atap itu nah sambil menyirap baca sidin Fatihah sambil sidin membujurakan. Begitu sudah kawa bujur, nah jar sidin sanadnya. Jadi kaya itu aja dahulu. Jadi ulun kada sekolah ke mana-mana. Jadi artinya karena ulun merasa baguru lawan sidin, jadi ya alhamdulillah. Ya, tapi alhamdulillah ya kalau di kita di Kubah ini kada pernah pakai terbang, kada pernah pakai apa. Lah, karena kita memuliakan sidin, menghormati sidin, menghormati pendapat sidin. Tapi kita kada membantah urang. Kita kada membantah nang urang rami beterbang apa macam itu, masing-masing, masing-masing ada dalil. Tapi nang penting sebagai ulun menghargai sidin sebagai guru ulun, ulun kada pernah membawa terbang itu ke rumah. Bahkan mun di rumah maulid nang ulun baca kaya itu, kaya itu aja. Karena sidin pun kada pernah nang lain. Asyrakalnya pun, asyrakan nurut tamamu wakhtafa minhul buduru, kullu man fil kauni nadu, marhaban hannu ilaika. Ya itu-itu aja. Jadi ulun mohon kena, nang kena akan datang. Kalau asyrakal tolong baca nang sidin baca, karena menghormati sidin. Karena amun kada kita siapa lagi ini sidin? Allah yarham, ya Allah. Sidin barabah di sini. Kita membaca maulid di higa kubur sidin, tapi nang lain nang kita baca. Misalnya, jadi tolong hargai sidin. Karena sidin istiqomah, istiqomah ini nang luar biasa. Bahkan seumur hidup sidin dahulu kada bisi motor. Kenapa guru pian kada bisi motor? Biar aja jar sidin. Tapi nang penting jar sidin, mun aku handak perlu ada aja nang maantarkan. Cuma ulun talanggar papantang pang. Mun bisi motor alhamdulillah ada. Cuma karena amun handak tulak ka mana-mana, amun bakandaraan kada tahan lagi. Lah Guru Mahmudi lah. Kada tahan, bakandaraan tikas 20 pal, nah tangan nah katur, lawan anak dibawa, dibuat tunggang batiga, diandak di muka, lindung, diandak di tangah, kada muat. Ayu ai ulun minta ampun lawan guru. Ya, jadi sidin istiqomah. Di dalam hal sidin istiqomah, sidin apa nang sidin apa yakini dan sidin kada supan. Ya ulun tadi sama kaya batukang dahulu, batukangan. Kadang-kadang ada tamu sidin datang. Pernah datang urang Banjar, tahu meninggal kah, masih hidup kah almarhum? Almarhum, astagfirullah. Haji Sayuti apa meninggal? Sudah. Sudah meninggal. Jadi Haji Sayuti datang dulu. Sidin, maka biasanya mun sidin bagawi itu sidin tilasan sidin itu kain keramat itu dijahit. Lah, siapa-siapa nang dahulu sempat mendapati sidin ingat, kain keramat bacaakan Fatihah, karena sebujurannya datu tu kada perlu kain itu. Sebujurannya datu nang di keramat itu perlunya Fatihah. Cuma aneh kenapa maka kain kuning nang diandak. Cuma kira-kira maandak kainnya, kain kuningnya Fatihah kira-kira. Jadi ulun kada tahu, ulun bisa jua batakun lawan sidin, guru, kenapa urang maandak di kubur kain kuning? Tahu ja sidin, napakah maka kaya itu? Padahal ya perlunya baca Fatihah, baca Qul huwallah. Nah, jadi sidin ketika itu rancak ja sidin cariakan nang tabagus. Hadiahi Fatihah datu sidin kada perlu jua ja sidin dijahit. Pakai sidin gasan telasan sidin bagawi aja. Jadi datang ketika itu Haji Sayuti. Jadi sidin baharatan bagawi. Kalau pang sidin pamanya hadang dulu lah aku basalin. Ada eh. Sidin hadapi seada-adanya dan sidin kada supan. Ya sidin kita kada perlu memoles diri kita, kada perlu membaik-baikakan diri kita di hadapan urang, tahu aja ja sidin. Jadi begawilah sidin, bukan berarti sidin kada menghormati tamu, sidin menghormati, sidin ampih begawi tapi sidin menghadapi seadanya karena memang datangnya di waktu nang kada tepat. Di waktu sidin bagawi datang dan sidin mun basalin calang mandi pulang, basalin-salin pulang, kalawasan kena, ya sudahlah. Nah itu di antaranya. Jadi sidin urang nang istiqomah. Jadi sidin kada peduli apa sambatan urang, nang penting sidin kada melanggar hukum Allah, sidin kada menyakiti urang. Nah itulah. Jadi kita alhamdulillah para santri-santri nang wayah ini sekolah ya mungkin kadada tadapat lawan sidin. Tapi tentu siapa aja nang pernah sekolah di sini, walaupun sidin sudah kadada lagi, walaupun sidin sudah meninggal, tetapi tetap keberkahan sidin ada pada setiap orang-orang nang sekolah di sini. Seandainya sidin kada bekubur di sini, pian ulun yakin sekolahan ini kadada lagi sudah. Cuma karena kemuliaan nang Allah berikan kepada sidin, maka sekolahan ini masih ada. Karena keberkahan urang saleh, keberkahan waliullah, kadang-kadang kita kada paham dan kada sadar semasa beliau masih ada. Di masa sidin ada mungkin urang kada tahu, ya. Mungkin di masa sidin hidup mungkin urang kada mengerti lawan sidin, kada tahu kealiman sidin. Buktinya, Ya, pengajian-pengajian sidin biasa aja. Artinya kada talalu banyak urangnya. Banyak jua, cuma kada talalu. Tetapi begitu sidin wafat, begitu sidin meninggal, tahun demi tahun batambah urang nang manghadiri. Jadi ulun dahulu batakun sidin, guru, wahini kan banyak urang nang ziarah ka kubur nih, ada nang hanyar meninggal, ada bisi kelebihan, walaupun kelebihannya aneh, kada mandi aja kelebihannya, atau kada bisa batatak rambut, tumbur urang datang. Maaf, ampun maaf, Habib Haidir lah, kada apa-apa, kada apa-apa, Habib. Ada urang, Habib, panjang rambut, kada bisa batatak rambut sama sekali. Begitu meninggal, tumbur urang kampung. Cuma ulun batakun lawan sidin dulu, guru, urang nang bakaramat tuh apa lainnya? Jar sidin, urang nang bujur itu, urang nang alim, urang nang bakaramat itu, buktinya bilanya urang datang tuh kada ampih. Sasar satahun, sasar batambah, sasar satahun, sasar babanyak. Baik nang mahauli, nang mandatangi. Amun hanyar maninggal, tumbur. Bahasa wahini viral. Tapi kena limbahnya sudah lawas, hinip. Nah, tu lain, jar sidin. Lain. Dan kita manyaksiakan. Guru kita, Guru Mahfuz, almarhum, Allah yarham, sidin lagi hidup, majelis taklim sidin di Bati-Bati malam Kamis. Ya, banyak. Cuma kan kada terlalu banyak dibandingakan nang hadir wayahini ketika sidin haul. Wah, kalau haul luar biasa. Parkiran itu hibak. Sampai keluar mungkin kena isuk. Tetapi nang hadir-hadir itu mungkin kada sampai 2% apa 3% lah urang nang pernah mengaji lawan sidin. Apa ini? Ini buktinya sabda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Al-waliyyu fi hayatihi kas-saifi fi ghamdih, wa idza mata tajarrada anhu." Seorang wali ketika beliau hidup nang kaya parang di dalam kumpangnya, nang kaya parang di dalam sarungnya, landap aja, tapi kada kalihatan. Kenapa? Karena mungkin banyak soal, karena mungkin banyak masalah, karena mungkin banyak nang mahaur lawan nang maabuti sidin. Tapi begitu sidin meninggal dunia, itu sama lawan parang dicabut daripada kumpangnya, landapnya kelihatan. Inilah nang kita buktiakan. Haul sidin, urang kampung bagarak. Nah, bakumpulan. Nang hadir pun banyak. Padahal amun kita nang hidup aja, baundangan ja mamaulitan. Kada harapan. Siapa garang jurang nang maundang ini? Nah, inilah kemuliaan Allah berikan kepada sidin. Jadi kita nang masih hidup ini, contohlah apa nang sidin amaliahkan di masa hidup. Dan ulun sekali lagi ini ada koreksi, ampun maaf, ampun maaf banar lah pada Haji Sahdan. Ulun ada koreksi sedikit. Kenapa? Ulun melihat postingan haul keluarga, tapi ini ampun maaf, ulun kada membicarakan di lain, ulun bicarakan di kubah ini aja. Ulun lihat haulnya pakai nasyid kemarin. Tahlilnya pakai nasyid. Ulun kada anti nasyid, cuma almarhum guru seumur hidup sidin mahaul Guru Saman Mulia kada pernah banasyid. Tolong hormati sidin. Apakah di zaman sidin kadada nasyid? Ada. Sudah ada. Bahkan ulun pernah batakun lawan sidin. Ulun takun terus, "Guru, kayapa urang banasyid tuh?" Ulun kada tahu. Jadi karena kada tahu lo batakun. Jar sidin banasyid tuh bujur. Cuma jar sidin masalahnya siapa nang memimpin. Jadi ulun kada mengadakan kalau umpamanya di daerah lain silahkan, di rumah lain silahkan. Tapi tolong kalau di kubah ini hormati sidin. Sidin seumur hidup sidin mahauli guru sidin, Guru Saman, kada pernah memakai tahlil nang banasyid. Cukup jikir hasanat, cukup sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sabarataan batahlil. Amun zikir nasyid, berapa ikung nang bisa belajar? Nah, itu aja, nang lain handak kaumpatan supan pipai. Kada bisa. Handak kesah-kesahnya umpat. Kaya urang babungulan jadinya. Nah, ini ampun maaf lah, ampun maaf bahasanya. Cuma kaya itu tuh. Jadi sidin kada pernah itu. Jadi tolong, Apa nang sidin baca di masa hidup sidin. Bahkan ulun pernah, sidin doa haul kada pernah panjang-panjang. Napa guru pian kada membaca Allahumma ja'alna li alaika zakirin wa li na'maika syakirin? Sidin membaca Allahumma shil wahdi wa baligh. Aku ja sidin membaca doa nitu aja. Sampai ini ulun doa haul sidin kada pernah melebihi daripada apa nang sidin baca. Kenapa? Ulun kada fanatik lawan guru, cuma ulun bausaha manuruti apa nang sidin baca. Walaupun ya ulun gin salah-salah jua, banyak aja nang salah, banyak aja nang kada pas. Cuma kita bausaha. Jadi tolong hormati sidin, kena mun di kubah ini, kada tahu ulun isuk, ulun kada tahu urusan punya isuk, tapi nang sudah ulun lihat. Jadi jangan ada tahlil nasyid karena sidin kada pernah. Tolong hormati sidin. Sidin tahu, sidin menguasai itu, tapi sidin kada pernah membaca. Kada pernah sidin membaca di jamaah ketika mahaul Guru Seman, undangan banyak. Nang hadir waktu itu pernah Habib Abu Bakar Al-Attas di Masjid Pancasila hadir. Habaib nang lain nang tuha-tuha masih ada, kada pernah sidin baca itu. Jadi tolong, napa nang sidin baca, itulah nang kita baca. Nang sidin kada membaca, jangan kita baca. Urang biasanya macam itu jua. Bilanya paguruannya meninggal, apa nang dibaca guru itu di masa hidup, itulah nang dilazimakan. Ya, karena kenapa? Karena kita menghormati, apalagi ini di higa kubur sidin. Lihat Imamuna Syafi'i rahimahullah, ketika beliau ziarah ke makam Imam Hanafi. Imam Syafi'i dengan Imam Hanafi ada balain sedikit masalah, ya, khilafiyah, ada beda pendapat. Nya kada apa-apa guru ai beda pendapat, nang jadi hual tu rajin beda pendapatan. Ya, Bib lah. Nya beda pendapatan nang cak jadi hual, Bib ai. Nya beda pendapat biasa aja, asal sama ada dalil. Jadi Imam Hanafi kada maakui kunut. Ketika di dalam riwayat itu ditakunakan, "Ya Imam, bagaimana ini kunut? Hadza muhdas, ini baharu, ini bid'ah, ini bid'ah." Imam Hanafi bahkan memadahkan kunut subuh itu bid'ah karena sidin kada dapat riwayat nang sampai kepada sidin. Tetapi kita kan tahu Imam Syafi'i subuh itu sidin menyatakan sunnah kunut subuh. Satu ketika Imam Syafi'i rahimahullah berziarah ke makam Imam Hanafi. Jadi oleh murid-murid Imam Hanafi kan tahu, wah, ini alimnya luar biasa, ini alimu Quraisyin, jar Nabi, mala'al arda ilman. Seorang alim daripada bangsa Quraisy nang memenuhi bumi dengan ilmunya. Ini kan tujuannya kepada Imam Syafi'i. Jadi murid-murid Imam Hanafi ketika itu, "Tafadhal, pian jadi imam." Ada masjid di parak kubah Imam Hanafi. Wallahu alam di mana, ulun kada tahu jua. Nang jelas di negeri Irak. Belum berjalan ke situ lagi. Jalan ke Karbala, kena ke Basrah, ke Kupah lah. Kalau pina Syiah pulang kena leh. Ke Karbala pada orang Syiah kena. Nah, jadi ketika Imam Syafi'i sampai di makam Imam Hanafi, sampai waktu subuh bamalam sidin, jadi jar murid-murid Imam Hanafi, "Pian, fadhal pian, wahai Imam, pian, pian jadi imam." Jadi jar murid Imam Syafi'i, "Sidin bakunut kena, mun ada nang membantah nyata kalah. Ini murid-murid aja, mun Imam Hanafinya gin imbang, mun muridnya ini kada ada harapan." Begitu Imam Syafi'i diminta jadi imam, didaulat jadi imam, sembahyang sidin, rakaat kedua sidin kada bakunut. Sidin kada bakunut. Tumbur ai murid nih. "Kenapa guru kita kada bakunut?" Ada nang batakun. "Guru, kenapa pian kada bakunut?" "Aku," jar sidin, "meninggalkan kunut ihtiraman lil Hanafi. Aku menghormati Imam Hanafi. Pendapat boleh beda, tetapi adab sidin menangati sidin bakunut. Kenapa? Karena sidin sembahyang di higa masjid Imam Hanafi." Nah, inilah. Jadi ulun mohon, apa nang dibaca, apa nang sidin baca lagi hidup di kubah ini khususnya, jangan ada nang lain. Kenapa? Kita tentu handak kita bertawassul lawan sidin. Kita berdoa kepada Allah dengan perantaraan sidin. Kita yakin sidin urang nang parak lawan Allah. Jadi mau kada mau menyatuakan hati itu, kita cari nang kira-kira sidin himung. Amun sidin kada pernah membaca, padahal sidin tahu, sidin tahu urusan itu. Bahkan sidin mengisahkan masalah zikir-zikir nang urang bahari menyebut masbuk, istilah urang masbuk. Itu Kai Tangah di Pelaihari, Guru Haji Mansur. Apa jar urang, Kai Tangah. Wah, itu ahlinya urusan ini. Datu Tangah. Ya, Datu Tangah. Itu ahlinya urusan nasyid ini. Bahkan mun sidin tu bazikir, murid sidin sampai masbuk, istilahnya. Masbuk itu apa? Pana, lupa, hilang akal. Cuma nang ngarannya urangnya ni wali, tapak sidin sadar. Busiah kita kaasikan manasyid. Lalu pana, kada sadar. Siapa nang kawa manapakakan? Mun ulun kada kawa nah, ulun kada tahu. Nah, kan kaya itu. Amun Kai apa, Kai Tangah, Kai Haji Mansur bahari ya sidin memang urangnya luar biasa, keramat luar biasa. Bahkan bahari kisahnya di Pelaihari itu, amun ada macan, sambat ngaran sidin aja, macan bundur. Mun kita wahini bebuihan muntung nyambat tawakan macan, siapa itu ja macan. Nah, jadi ini perjalanan sidin, sidin urang nang istiqomah, sidin urang nang alim, sidin urang nang saleh, sidin urang nang parak lawan Allah, parak lawan Rasul, dan berbahagialah kita yang malam hari ini berkumpul di tempat ini, karena ketika kita mendoaakan urang nang parak lawan Allah, maka pasti kita akan mendapatakan bagian daripada berkah nang ada pada diri sidin, insyaallah. Ya, mungkin ini aja nang dapat ulun sampaiakan, kada banyak. Dan ulun sekali lagi mohon ampun maaf lawan pian-pian sabarataan, lawan para habaib sabarataan, lawan guru-guru ulun sabarataan. Ulun mohon ampun maaf lawan keluarga besar almarhum Guru Mahfuz Mansur. Ulun mohon ampun maaf jua lawan Muhammad Saman kalau ada salah kata bahasa. Itu aja nang dapat ulun sampaiakan, dan mudah-mudahan kita, Allah panjangakan umur kita barataan, mudah-mudahan kita kawa pulang di tahun nang akan datang badapat di makam sidin ini, mahaul sidin pulang takumpul di tempat ini, sehingga mudah-mudahan kita sampai ke akhirat kena takumpul sama-sama lawan sidin. Amin ya rabbal alamin. Itu aja nang dapat ulun sampaiakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ومحبيه وعترته وأحبابه الكرام، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وأن يعيد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة، خصوصا لروح الشيخ الحاج محفوظ منصور صلح وغفور. أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وأن يعيد علينا من بركاته وأسراره وأنواره وعلومه ونفحاته في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا